bambunga kai puasa. Maka terangkat cerita itu kepada Salam. Mutu tu beritanya Mbak Nabi. Tiro pemuda, tiro penyanyi, wate kato Saudijah naik menyanyi li. Maka diserunya akan dia, gehui di Nabi. Gehui, mudahan. Maka sabdanya, apa yang menanggung akan dikau atas puasa akan beberapa hari ini? Gehui Nabi kita yang debat mudahan. Putra lero muda. Nak puasa saya ka Rodhulijah orang kan puasa. Menyabrokan hana putra nak puasa, kerja nak puasa. Nah. Maka sembahnya dengan bapakku dan ibuku ya Rasulullah, bahwasanya ia berapa hari mensyair. Keberat long na ya Rasulullah pada muro yang kekal ikut tapi mensyair. Yang lagu. Yang lagu kuno, yang lagu kuri. Dan hari haji mudah-mudahan bahwa Allah Ta'ala bahwa disentosakan daku di dalam doa mereka itu. Berat long memang mereka enggak dalam lagu, tapi asal kabulun haji long harap na Allah Ta'ala bagi selamat long dalam doa menjawab haji. Asal lijah kamu lagi jawab haji. Ya, kamu doa dia menjawab haji. Mak menyoteng doa menyan, menyotengah kamu lagu kena long. Maka long tinggalkan menyanyi, long puasa, long ibadat kata tulijah. Nggak termasuk long selamat dengan doa rumian. Sabdanya, maka bahwasanya bagimu dengan tiap-tiap hari yang kau puasakan dia itu menimbangkan 100 rakabah. Bukan ada. Dawana tip-tip urau yang kau puasa nyan berarti bersih lagi akan merdekakan tertubuh lemit. Dan 100 badanahnya ni unta dan 100 kuda yang engkau tanggungkan di atasnya di dalam sabilillah. Nyai rawan menetim kuasa Dzulhijjah negeri Rasulullah Bandung Dayat. Nyan gehon jihna lagi tertubuh lemit. Gehan pada puasa lagi satu bongta yang disumbangkan bagi jalan Allah. Yang benar puasa Dzulhijjah, tapi bandingan pada bila Allah nya lagi ya'ju unta ba fi sabilillah. Ya. Maka apabila adalah pada hari tarwiyah, maka bagimu padanya menempati 1000 rakabah yang engkau merdekakan dia. Nyok bergabung dari 1 Dzulhijjah. Mungkin telah dah numdayo. Dan menyakatu huruf tarwiyah 8 Dzulhijjah. Berarti menyidang raya orang Jumat. Ke orang Rabu nyen tarwiyah. Nyan ditna fahla bila Allah menyapa bila gedanyau tatim puasa bauro tarwiyah. Nyan lagi 1000 lamit yang tak merdeka. Ujai fahla lagi 1000 lamit yang tak merdeka nyan gara-gara tak puasa tarwiyah. Ada ni tarwiyah aja. Saja lu puasa sunat tarwiyah sehingga sioro karena Allah. Tak gabung kaza cicit. Kaglah wawro mereka. Tarwiyah ngarafah. Dan 1000 badanah dan 1000 kuda yang kau tanggungkan di dalam sabilillah. Maka apabila adalah hari Arafah, maka bagimu menempati 2000 rakabah.
lagi seribu unta, lagi seribu kuda yang tajuk tabah berjalan Allah. Nah, nyen tak puasa Arafah. Maka apabila adalah hari Arafah, maka bagimu menempati 2000 rakabah. Tak puasa Arafah kan malam 2000 lemit bandingan fahla, dan 2000 badanah, dan 2000 kuda yang kau tanggungkan di atasnya di dalam sabilillah, dan yaitu puasa 2 tahun dahulunya dan yang kemudiannya nyambali fahla. Tak puasa Arafah yang tu hapus dosa lagi 2000 tahun puasa. Benda dalam pupuk Ramadan apa ada puasa. Yang kemudian maksud yang kena pegah gara-gara puasa Arafah gepampun dosa ni oleh Allah, dum ukuran lagi kada puasa 2 tahun. Ken makna je nak puasa li 2 tahun nian. Dan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu wasallam, barang siapa puasa hari Arafah, disuratkan Allah berinya dengan 9 bilang orang yang puasa demikian hari itu. Tadi puasa Arafah, Allah Ta'ala ketulis kita nyawa dum jumlah orang yang puasa bauroyan. Nah, dina penduduk orang bauroyan yang gerinan pahala bila Allah. Nah, dan sebilang-bilang orang yang tiada puasa daripada muslimin pahalanya, dan dum hana puasa jumlah yang nak pegah lihat pahala Arafah. Nggih punya anak alangan ni dah puasa ayo Arafah. Kok jai kesempatan pahala bila Allah. Dan diiringi akan dia oleh 70.000 malaikat. Dan diiringi dannya 70.000 malaikat kepada mauqif. Ya, waktu sidang tengah gebak tanya ke pudang. Nyenteng 4 budaknya mauqif ke. Nyentok pengon tu. Yang ke malaikat dina ke pengon 70.000 malaikat. 70.000 malaikat gaya dampingi tanya gaya pudang buat nampak mauqif. Nah, dan pada tak kala didirikan mizannya daripada mauqif kepada siratal mustaqim, dan katanya wate pedang timbangan gena ba katanya kedih bak siratal mustaqim nyainan juga nak pengon le malaikat. Malaikat. Dan daripada siratal mustaqim kepada syurga, dari tutuannya gena bau syurga ke pengalam le malaikat 70.000 dah. Nya gara-gara dah puasa Arafah. Nah, dan disukakan dia dengan tiap-tiap langkah yang dilangkahkan dia oleh kenderaan dengan kesukaan yang baru. Nah, senang ni. Titik langkah tajak ini senang di. Titik tajak senang tuli. Nak pemandangan baru. Ya. Dan dari bangsa Salam, puasa hari Arafah seperti puasa 1000 hari. Nepegah Nabi tadi puasa Arafah, yang lagi kata puasa 1000 orang. Ini lagi abangnya bonus untuk dosa. Masih ada nyawa ngenda puasa 1000 orang. Nya dia puasa neu per hari 1000 orang. Ngenda puasa Arafah, nya itu di pampun dosa dia nyawa. Lagi ada puasa 1000 tu. Kan makna nak payah puasa Ramadan. Kait demong lamnya. Engkau nampak. Ya.
Riwayatkan dia bahagi dan daripada Anas radhiyallahu anhu dari salam dam barang siapa puasa pada hari Arafah diberikan dia Allah seumpama pahala Isa bin Maryam. Lehnya nah hadis Nabi semantang yang tim puasa baru Arafah nyu akan gebi le Allah pahala kita nyawa lagi pahala Nabiullah Isa bin Maryam. Nah, lagi pahala Nabi Isa bin Maryam. Ya. Dan daripada Anas radhiyallahu anhu puasa tiap-tiap hari daripada hari yang 10 dengan 1000 hari. Anas bin Malik ni pegah di urau tatim puasa baru 10 dan baru Arafah gebi pala nyawa lagi 10 ribu urau. Ya, kerja yang kesempatan kami tatim puasa urau mulai 1 riyah ke dalam cuma hotel tarwiyah dengan Arafah yang berat lebih pala baru Arafah. Nah, ini jika kuat tahan. Yang boleh lupa lah. Dan ada lagi Sallallahu Alaihi Wasallam apabila adalah hari Arafah ditabur Allah akan rahmatnya maka tiada daripada hari yang lebih baik pemerdekaan daripadanya. Nepegai Nabi urau Arafahnya urau geplek rahmat oleh Allah. Urau yang lep merdekaan bak pun reka. Urau Arafah yang geplek rahmat oleh Allah. Ngip budak puasa ngak geplek. Rahmat geplek oleh Allah bak urau Arafah ya. Ngip beda tahu urau Arafah. Beda geplek kai blang tu. Kai li. Nah, Arafah itu mah kalau tak ibadat tak kemudian kepuak. Lebih Arafahnya orang terima doa oleh Allah. Puak yang tak doa terima. Orang megang lain. Baju dia buka puasa. Nah, dah. Dan barang siapa memohonkan Allah Ta'ala dalam hari Arafah akan hajat daripada segala hajatnya dunia dan akhirat ditunaikan akan dia Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sementang yang dimohon ba Allah baru Arafah hajat dia baik hajat dunia dan akhirat nyo Allah Ta'ala ketunai. Masa baru Arafah dia anak lajak tahu dalam doa ba Allah. Pukul selama iman tu, pukul istiqamah la ibadat, husnul khatimah. Jadi hajat akhirat atau hajat dunia. Nabi Allah lu mudah rezeki. Nabi Allah pula, Nabi Allah pulin dalam doa. Nyempu yang dalam doa diterima. Anjing masyarakat ngam bahasa Aceh jit. Nah. Dan puasa hari Arafah itu mengkifaratkan dosa setahun yang dahulu dan yang kemudian. Itu nak dosa setahun yang lalu atau nak rencana dosa ukur. Nyo hikmah Arafah dia terampuni dosanya. Mau ke bagi pampung kalau nak buat. Nya bidanya penasaran. Iban jalan pegai Nabi, muanya tak puasa Arafah, dosa awal terampun, dosa berikut itu, dosa ukur itu ampun. Padahal kalau nak buat. Nya ngan pegai deh. Makna ke pampun dosa awal dosa ukur, terkedim dosa ukur gara-gara puasa Arafah, terampun kerawai. Lagi tengok tu buat kedai nanti mutang. Dulu dah peglah. Kampung.
Pohon kaglau tang atau kemana ini? Tak kubah peng ni nak kedai. Tegli nau tang ke? Anak payah bayar licin kerau. Kaji kerau. Karena modalinan. Nyom menanjit. Kiban cara orang pada puasa dosa likut kaji ke pampun. Uke lah kita puak kiban ke pampun. Nyang dia uai deh. Berkat dah puasa Arafah. Gebi pahala oleh Allah. Tegedi mun dosa uke situn uke. Terampung kerau. Nyan mana ji. Ya. Dan daripada Aisyah radhiyallahu anha salam sabdanya bahwasanya lam syurga mahligai daripada yakut dan tubarjat dan emas dan perak. Aisyah wa Nabi lam syurganya nasabah mahligai yang mahligainya yang kepegang oleh Allah dari yakut tahu dan yang tinggal rumah tu yang ke yakut oleh Allah dan tubarjat dan muh dan perak. Maka jika awak lagi rumah tahun dalam ingat mu binti rumah dalam juga ino belem binti rumah kubajar orang nyambar putih tapi huruf kiamat berkat puasa Arafah nak mahliga yang dijuk oleh Allah geperak dari yakut yang ke yakut ia yakut kataku ya Rasulullah bagi siapa ya? Mangga saw ujuk mahliga ya. Sabdanya bagi orang yang puasa hari Arafah. Bukan le Aisyah. Yang le Rasulullah, hai kurung yang tem puasa Arafah. Yang kena ujuk. Urung yang tem puasa Arafah. Hai Aisyah, barang siapa berpagi-pagi puasa di Arafah dibukakan Allah adanya 30 pintu daripada kebaikan. Menyembang bunguh tatim puasa Arafah. Allah Ta'ala geperak adanya 10 buah pintu kebaikan. Geplai rahmat oleh Allah, geplai kebaikan oleh Allah. Mudah rezeki kadang banyak umur, sehat badan, tak rahmat Allah geplai urut Arafah macam mungkin dia baru berat play hotel lah ibadat dengan ada puasa dengan tam zikir jadi kan dia play sempurna menan lagi Allah kagak play rahmat le subuh Allah gak play rahmat ni tengok hanya deh nggih ugah tengok le subuh kamu kro karena rahmat hanya betul ya Allah mana dia aja urun tengok dai na yotat bite tene jo orang kaput dengoi kampo ada jo pada jauh rumah teu kena dengoi dai ne tene jo uji bukan pegah bau pah dengoi budak kuat dah dah nah ya yang ke mana dan ditutup daripadanya 30 pintu kejahatan maka apabila berbuka dan meminum ia akan air minta ampun baginya tiap-tiap paluh pada tubuhnya. Itanya ka ada puasa Arafah. Wate support, wate je buka puasa dia buka ada puasa. Dia dah buka puasa itu biru. Ya, itu biru buat tubuh tu gara-gara puasa. Nyari nya lagi ampun gitu. Kadang wate dah buka puasa, ngan buka puasa kadang keung sangat. Ngan jam Cina dah buka puasa. Ngan biru. Wate biru nya nyari yang tak bukanya buka yang tibik gara-gara buka puasa ampun dosa tu. Nya gara-gara buka tu. Ada tinggal puasa. Nah. Dan daripada Ummi Salamah radhiyallahu anha katanya sebaik-baik hari itu hari Arafah. Urut yang paling enggak urut Arafah. Hari kebaikan. Dan hari rahmat dan maghfirah. Maka barang siapa puasakan dia dijadikan Allah banyak 1000 bahagian ibadah pada orang yang hadir pada mukif di Arafah.
Yan uro rahmat maghfirah. So mantap yang tim puasa Arafah Allah Taala gepugot seribu bahagian pahala. Yang pertama kurang yang ja ukur di Arafah. Yang kurang ja wajib yuti. Yang pertama ile gebi pahala oleh Allah kurang yang diukur di Arafah. Yang pertama kurang ja wajib. Nah, yang ada ya. Dan dijauhkan Allah kan dia daripada api neraka 70 kharif, yakni tahun. Dipuji oleh Allah gara-gara tak ibadat bulan Arafah 70 ribu tahun dengan neraka. Yang pula yang ban hana tahu dengan neraka. Nah. Dah. Kata Ibni Umar dan daripada Fudail bin Iyad radhiyallahu anhuma dari Rasulullah sabdanya, barang siapa memeliharakan lidahnya dan telinganya dan matanya pada hari Arafah, diampun Allah baginya hingga ke Arafah. Ba'ru Arafah tatib jaga lidah. Makna Uru Arafah jaga lidah, Ba'ru Arafah beda buah gerok. Aduh kalau rumah tak meretatif tak buat Quran atau sapu hai tak nak buat anda mata. Anda mata ke kabur. Quran anda punya peng dia. Nada ulu rabun kemenan peng dah dupu ah. Ono wapdo dupu ah, on 50 dupu ah. Ya. Jadi uru Arafahnya jaga lidah. Baik jajak yang kita abah. Dua kalau tu. Baik tahu apa-apa, baik ingin tahu perkara kau. Ada bajak ingin tahu. Lubung berun puagak. Nah, udah usang kau maka. Song kawin, wang kawin gede. Baik galak tak datang yang pak lintiu, pajannya. Baik galak dulu. Ubu lintiu, punat uha. Ya, bang. Lehnya lidahnya mbak Uru Arafah tak jaga punya uang. Diringan dia jaga. Baik dah dengar dosa termasuk dengar upat. Nah, Arafah. Dan mbak Uru Arafah tak jaga mata. Leboh jaga. Lidah punyung mata. Mungkinnya yang berat. Mbak Uru Arafah jaga. Nah. Diampun Allah punya hingga ke Arafah. Diampun oleh Allah dosa tu dari Arafah ke Arafah. Tapi dengan syarat lebo anggota tubuhnya terjaga. Ya, lidah baik mumpat gok, munyung baik kalau baik dengar atas hanagot. Dan termasuk mata yang baik tak riah hanagot. Kalau Arafah. Nah. Kata Ibni Umar radhiyallahu anhuma salam tiada tinggal seorang pada hari Arafah pada hatinya semiskal darah daripada iman melainkan diampun baginya. Itanya Ba'ru Arafah umpamakan mantai iman tu dum gehad biji sawi nyambari pih ke iman tapi mentong minta timang gehad iman tu dum gehad anak biji sawi. Nah, ya. Nyan kitanya udah tak mampu oleh Allah. Maka nak iman tu. Berarti diri tak pertahankan iman lah Arafahnya. Nyan pun dosa lejit. Walau iman tinggal, ubian nak bayam. Sini nak bayam, ni gohod. Nyan kena pertanda, kena buat ni lipih ke iman. Tapi menyana mentang Arafah, gempa pun dosa. Nah. Maka kata seorang lagi bagi ahli Arafah Rasulullah khas atau am atau bagi segala manusia am. Sabdanya tetapi bagi segala manusia am. Mandu kau muncul ulun Jawa Arafah. Kau muncul dia ukur. Atas nama orang Ba'ru Arafah nak iman mentang lambadai ke ampun dosa. Ana muncul ke orang Jawa Arafah. Nah hikayah kata Ibni Abbas radhiyallahu anhuma bahwasanya Nabi sallam minta doa pada petang-petang Arafah bagi umatnya dengan maghfirah dan rahmat. Nah hadis Nabi
Bak suput orang Arafah, Nabi nilai doa ke umat, berpampun dan birahmat. Nyamban Nabi sayang ke umat. Bak orang Arafah le asal orang Arafah, nyo berdoa ke umat, berpampun dosa, berbirahmat ya Allah. Ya. Ha. Dan membanyakkan ia akan doanya. Ujai ke doa Nabi ke umat ni baru Arafah, le asal. Ujai ke doa. Ya. Maka diperkenankan dia Allah Ta'ala terima tu doa Nabi kagum doa oleh Rasulullah baru Arafah cukup jai doa firmannya aku ampunkan pada barang antaraku dan antara mereka itu dudun bala oleh Allah kalau terima doa Allah ya Muhammad supaya umat doa ampun tapi dosa yang tu antara lu nganji dosa lu ngan manusia dosa ngan Allah melainkan muslim setengah mereka itu akan setengah yang hanampun zawa orang yang dalim kau nyawa yang hana pampun umat kita yang dalim kau nah maka sembah ya hai Tuhanku bahwasanya engkau amat kuasa bahwa memberi pahala akan orang yang kena zalim itu dengan syurga. Duduk kulau Rasulullah Allah. Cuma ya Allah Allah kau kuasa nabi syurga orang yang kena zalim. Karena tanya punya zalim gop tak ilahnya gop nya lagi tapi syurga aku punya. Amun deh orang yang zalim kamu naji munan. Ah Rasulullah. Dan engkau ampunkan bagi orang zalim daripadanya. Mau orang zalim kahana ampun. Orang kenang zalimi ba orangnya terampuni. Masa orang zalim kahana. Maka dia gunakan pada pedang Arafah. Rupanya ba orang Arafah yang terima oleh Allah doa Nabi. Maka tak kala berpagi-pagi dengan Muzdalifah diulangi pula meminta. Wadai gede ba uro Muzdalifah bermalam di Muzdalifah Nabi gumnu alam lagi pernah gumnu ba uro Arafah no alam maka diperkenankan kepada barang yang dipintanya banyak diterima Nabi pu yang laki Rasulullah ya diterima maka tertawa-tawa salam Nabi mengkim tu karena kau terima doa Nabi oleh Allah karena Nabi uteng doa kanggera berampun dosa kumat berbirahmat kumat baru Arafah nak terima pajak terima wate orang Muzdalifah bermalam Muzdalifah karena leh Arafah ja Muzdalifah tu gede gunu alam gitu kau terima kekim Nabi maka bertanya akan dia Abu Bakar Siddiq dan Umar radhiyallahu anhuma daripada mereka itu Abu Bakar dan Sayyidina Umar penasaran ke Nabi ke dia apa nak ruku sebab Abu Bakar dia ke Sayyidina Umar dia ke maka sabdanya bahwasanya seluruh Allah iblis tak kala diketahui bahwasanya Allah Ta'ala sanya telah memperkenalkan pintaku berkata ibalung kim musuh Allah iblis baik itu pun Allah Ta'ala akan terima doa long dan diampunkan umatku mengambil ia akan tanah nyai ya jadi le iblisnya wate kai dupu yang wa Allah Taala ketimang doa Nabi umat Nabi ka pampot iblis cau danau dan dijadikan ia menaruh di atas kepala ya cau danau mi plate ditule nyai iblis cau danau plate ditule dan menyeru ia dengan wailun dan sabur ipega-pega surat-surat ka palau ka timang Allah doa Muhammad nyang kampung dosa Muhammad celaka surat-surat maka menyukakan daku barang yang aku lihat pada terkejutnya. Jadi Nabi kok senang kalau iblis lagi yang kecewa
Waktu itu pun oleh Iblis Allah Ta'ala akan terima doa Nabi. Bak Muzdalifah. Umat Nabi kepampun dosa. Iblis ku kecewa. Cok tanah hilabu baulai. Nabi kan gekim pampunan. Gekim Iblis lagi yang calai ipu kecewa dah woi. Ya. Ya Mbak Iblis. Yang nak cerita. Ada ke nyupang ucun. Nah hikayah jariah. Nyo cerita sirone gadi di Taif. Daripada Ibni Abbas radhiyallahu anhu katanya. Telah turun Jibril alaihissalam pada hari Arafah. Dan baginya 24.000 sayapnya. Nekul Ibnu Abbas Jibril pernah turun baru Arafah. Waktu turun le Jibril baru Arafah umpa Nabi sayup ke 40.000 sayup. Yang dititahkan dengan dar dan yakut. Yang sayup malaikat turun baru Arafah 10.000 sayup. Dan sayupnya dari dar dan yakut. Nah. Katanya Tuhanmu kirim salam. Dijak Muhammad Rasulullah, ya Muhammad Allah Taala kirim salam kepada. Maka salam betapa aku lihat akan dikau lah rupa tiada pernah aku lihat akan dikau daripadanya. Nabi nakun, oh mah hantar lu udah lagi yo. Mereka hantar lagi yang terudunya. 40.000 sayup no. Dah hantar kalau lagi. Pakai ke yo. Ke Rasulullah. Dengan ini rupaku aku turun melaju keadaan. Dan pada hari Arafah. Ai Muhammad, ilmu ngote malam keadaan yang kegeng aku transit. Arafah ke cit. Dan sanya aku turun pada mikir rupa ini karena membesarkan hari itu, yakni hari Arafah. Nyalon terus lagi model lon punglia Arafah. Ya, bukan? Firman-Nya bahwa engkau pergi ke Taif. Nah, nekul Jibril, ya Muhammad perintah Allah lalu pada jauh Taif. Biurunja umrah naik bau Taif. Nyo ya Muhammad perintah Allah lalu harus jauh Taif. Maka puasanya adalah padanya 1.500 berhala yang disembahkan yang lain kepada Allah Taala. Bukan itu. Nyo Siribai tengah 1.500 bawah patung ide Taif kai sembah le urang yang kan Allah Taala. Nya ya Muhammad jauh Taif 1.500 patung berhala yang kai sembah lewat Taif. Nah. Maka sabdanya Jibril, disuruh aku perang dengan mereka itu. Nabi kita yang lomba Jibril. Mai long pula perintah Allah yang perang ngawana petungian. Katanya tiada konyo nak perintah perang. Man prajit. Tetapi aku serukan mereka itu kepada syahadatun alla ilaha illallah wa innaka abdi wa rasuli. Jauh Jibril, ya Muhammad ke yang perang di. Ya serukan kalimat syahadah. Ya sampai hai Muhammad ke di bawah Taif yukun alla ilaha illallah wa annaka abdi wa rasuli. Engkau ya Muhammad Rasul, hamba Allah dan Rasulullah. Jaknya yang sampai ke yang perang. Kata Ibni Abbas, maka tidak berhenti yang salaf hingga keluar ia dalam jamaahnya daripada sahabatnya keluar Taif. Jadi bang kedua lah kelompok Nabi waktu itu firman Allah tu perintah Allah jauh Taif langsung kemudian langsung ia berangkat menejak ke Taif. Hingga adalah apabila ia ada ia di atas Akabah yang antara Mekah dan Taif. Gejak Nabi ke Taif langsung nawa rumah langsung di. Mungkin sahabat ya cok pakaian kau jauh Taif di. Terus kudih beberapa bukit, bukitnya antara Mekah dengan Taif. Nabi kerukunan. Ya. Berhadapkan dia seorang syekh
bertongkat di atas tongkatnya. Merumpak Tok Siro naik Tuha. Tengah ketok tongkat. Nya syekhnya yang bahasa Arab kan syekh ulama. Urung 40 waktu syekh itu. Merumpak Tok Siro syekh naik Tuhanya tengah ketok tongkat nak bukitnya. Nah. Dan adalah ia hendak melihat akan kelakuan Nabi. Ia suruhan mereka itu. Rupanya ianya uri perintah lewat Taif. Iran pak nek jawab bukit. Lu dengar berita anak muda di Mekah ni jak kenau ramai-ramai. Ron ya intel gede. Jak ya lu pun pegot. Itu kan nek Tuhannya ya jawab bukitnya. Maka tak kala melihat ia kepada kami dan melihat akan seorang muda dan setengah orang tua-tua sekaliannya mengikut suruhan bayan salam. Nenek tuanya kalian tu larabungannya larabungan Nabi nana muda yang ke Nabi na orang tua-tua tunduk tak ke Nabi nyeknya na lu so maka mana rombongannya lek ke anak muda aku berat petu yang lain ke tua-tua patu tak ke anak muda. Terjenganglah ia tahu kalau dan berkata ya hai kaum mudah-mudahan bahwa ada inilah sabi yakni orang condong kepadanya orang jahil yang keluar ia daripada negeri Tuhamah dikatakan Muhammad. Watakala rombongannya nenek Tuhan tu sahabat Nabi cukup patuh terhadap Nabi. Yang kalau tahu lah nak muda ya. Masa orang lain cukup berat ketunduk ku nak muda ya. Gekul dengan wiraya kamu tu. Nyo sang awak sabi. Orang yang galak urang awam. Karena nak kampung tunduk ku orang jahil. Nyo sang muda nyanjit. Ya. Nak kampungnya munya kau tungku nya penati. Tapi orang jahil pegah penati. Gekul le nek Tuhannya. Sanya awaknya, awak galak-galak rumbangai. Ya. Ya. Duda Nabi udah berhagian. Maka tersenyum dan salah gekem Nabi. Maka sabda hai Syekh, bahwasanya aku ini bukan sabi, tetapi aku hamba Allah dan Rasulnya. Hai nek Tuhan, long kau rumbangai. Dan long kau rumbangai kau. Mampu sih, lungnya siro hamba Allah dan siro Rasul. Yang betul juga. Ya. Dibagikan Allah kandaku kepada isi dusun. Lung tugaskan oleh Allah untuk semua dusun. Mampu tugas nak bangkit oleh Allah. Aku serukan mereka itu kepada la ilaha illallah. Dan bahwasanya aku pun suruh Allah. Ya, enggak pegah banek tuanya. Long ya perintah ba urang Taif, yakun kalimah la ilaha illallah. Nyan tak? Ya. Ya, mbak. Ya. Maka kembalilah saya itu kepada mereka itu hingga masuk ia. Maka mengkhabarkan mereka itu dengan datang Nabi. Nek tuhannya menggawa tu rumah kampung, mugia berat. Hai punang depu. Yang jak gedih rupanya ya dakwah siro Nabi. Ya pegah ji utusan Allah, ni jak kena ya perintahkan bagdanya, ya ucapkan dua kalimat syahadah. Nyang tak kai? Ya nek tuan ya. Tak. Ya. Maka berlari dari mereka itu kepada tempat kedudukan mereka itu dan mengambil akan senjata mereka itu, mengiplung tu rumah tu. Ya contoh senjata mengedak kelompok Nabi jak kenan nyanyian dijual. Dan ditutup akan pintu Madinah. Pintu utama kampung itu gerbang hai bitemang. Kemudian maka tak kala hampir salam dan salah sahabatnya kepada pintunya dan memukul mereka itu akan pintunya. Gumi salam di Nabi getok-tok pintu. Totok pintu lagi buka, ni tamang kenan. Hai buka.
dan berkata dengan sekaliannya, tiada hajat bagi kami kepadanya ini, yakni kepada yang kau hendak seru. Jauh oleh masyarakat Taif, hai pemuda, hai rombongan, kamu hendak pulai atas pegah kenau. Awalnya kai dupu lewat berita naik Tuhannya, Muhammadnya, anak mudanya ini abah Islam kenau. Ikut oleh masyarakat, kamu hendak pulai berita rawon. Ya, ya. Ya, begah kamu anak pulai, ya. Ada yang sampaikannya, kamu anak pulai. Maka tak kala adalah pada hari yang ke-21, 20 sahur kainnya bamnih pintunya, menyuruh mereka dan perempuan dan kanak-kanak dan segala hamba bawa melontar mereka itu akan salam dengan batu. Orang 20 Nabi bertahan dengan rombongan inan bamnih pintu hai buka. Budak watai perintah dua urinang. Ipaka urinang, ipaka nami lami ya arham Nabi ngamate. Hamnya urinang kam bagah putih. Cok le mawa du cok ngamate ya arham Nabi. Cok mate dia namanya ya arham sahabat. Ya. Maka melontar mereka dengan dia. Udah arham. Maka tak kala adalah pada hari yang ke-22, berkata mereka itu, hai orang muda, jika ada kamu berkehendak pada kami akan harta, kami berikan. Urut 22, ikut tokoh-tokoh Taif itu. Muhammad pun ia kena pulih harta lepu. Nya pulih pek du pegah kamu bi. Maka salam, tiada bagiku pada harta kamu itu hajat. Bila hendak pulih harta wakah. Dan tetapi aku diseru kepada kamu berkata syahadatun alla ilaha illallah wa inni Muhammadur Rasulullah. Long jak kenau dia sampaikan ucap 25 syahadah. Nya kan? Nya. Kata mereka itu, tiada hajat bagi kami pada perkataan kamu. Yang bibalah kamu pi hendak pulih abarur. Dan tak kala pada hari yang 23, kata mereka itu setengah bagi setengah bahwa adalah kami, dan mereka itu mengutus ke atas kami dan pernikahan kami dan segala hajat kami masa 23 hari. Ya. Kaku mui pegat aturan ke Taif. Nyo kana muda yang terusnya baik pula barang. Kabih makanan ke kabih pamati du. Baik pula lepu. Baik komunikasi ngawayan. Tak apa baik ikut hubungan jo ngawayan. Baik dong. Ban. Marilah kita datangkan dia perang akan dia. Maka senang kita daripadanya. Maka mafakalah tilik mereka itu atas demikian itu. Rupanya sepakat hidupnya enggak betul ya. Baik dah pulau-pulau beruh kawayan. Baik dah pulau kebutuhan makanan kawayan. Mahmati kerawat. Nyan hasil kesepakatan Taif. Maka keluar seorang jariah daripada mereka itu, dan adalah ia anak orang kepala bagi mereka itu. Tengah dawa-dawa abak binih pintu kotak. Mai tibi tu zero anak gadis. Anak gadisnya anak kepala kampungan. Ya. Dan adalah ia membacakan Taurat dan Injil dan Zabur. Rupanya dia anak gadisnya carong ni. Dia baca kitab Taurat, dia baca kitab Injil, kubrat carong. Dan berkata ya jariah itu bagi mereka, apa kelakuan kamu hai kaum? Rupanya ya tanya umat masyarakat rawai, putra lega buat tahun rawat. Maka mengkabarkan dia oleh mereka dengan ceritanya. Mencerita tu puang garu. Pak awak Mekah na muda je kai bango na merame ya pak saatnya ya kun kalimah syahadah nya tengah garu. Nah, maka berkata ya apa disuruhnya memputra perintah dan apa yang pintakan akan kamu putra pulai ba urun roi lekaya. Kata mereka itu mendakwa ia bahwasanya Nabi Musa menyuruh akan kami tinggalkan agama kami dan Tuhan kami. Mui cerita le kampung ba negadinya. Nyani jak kena nyan mudanya. Ia dakwah roi Nabi. Kayak perintah kamu-kamu yang Tuhan-Tuhannya untuk tamu agama ji.
You tinggal Tuhan-Tuhan kamu. Ya. Maka berkata Jariyah, yang ni anak perempuan yang belum berlaki-laki. Baga jika dia anu gadisnya. Aku yang palingkan dia pada kamu. Long yang pembalik anak mudanya dari sinau. Tapi pun tangi balung. Jiru salung yan. Kalau usang raul. Nyan kun anak gadisnya. Maka bahasanya ya seorang lelaki Arabi nyan sangganya orang Arab dan tiada mengetahui akan Suryani dan Ibrani dan bahasa Suryani Ibrani hanya itu. Maka jika ada ya Nabi, aku ketahui akan dia. Menyaganya Nabi long duku lebar kita kalau buat nyan pasti duku kerana dalam kitabnya nak ciri-ciri Nabi ke negeri dia. Dah adalah ya Jariyah itu. Ia muni Jamal. Negerinya cukup lega. Dan lagi sangat pasih lidahnya. Dah dari berabak kutupan. Maka memakaikan kainnya dan memiliakan satu berhala daripada emas dua matanya daripada ekor yang merah. Mijak dengan gadisnya pakai pakaian lengkap. Yang rumput Nabi, watai yang rumput Nabi bak petung. Patungnya dari imu, anak mata patungnya dari ekor merah. Maka berhadap ya Rasulullah bijak tu Nabi dan berpaling Nabi daripadanya dan Nabi hanggu tu negeri dia dan berkata ya hai orang muda tiada aku lihat dalam kaum ini lebih elok muka daripadamu maka apa hal kamu berpaling daripada aku. Rupanya Nabi hanggu ngekuliah negeri hai muda hai. Orang yang paling elok muka yang punya sidraw hantam pernah hukalat. Pakai lero hana nak gatilu. Kerana gadinya. Pakai lero hana muda hantem gatilu. Pernah long kalagak ucit. Nah, hanggu. Maka dia kau berkata dengan daku mahabahan buah ngelung. Maka salam tiada aku tilik kepadamu dan tiada aku berkata akan kamu hingga engkau hantar berhala pada tangan kamu. Bukan Nabi hangku waktu hangku tempat gabah menyembah jalan mentang petung. Maka menghantarkan ia ke berhala aja. Kaku cok berhala ibu dua tu. Maka hampirlah Nabi daripadanya. Baru buta Nabi watai petung kai pinah. Maka berkata Nabi duduk olehmu. Kekai Nabi hai dik hai dua. Maka berkata Jariyah itu, engkau yang lebih utamanya dengan duduk. Drone yang puas duduk. Maka salam bahwasanya Jariyah ini kamil akalnya. Ngekul le Nabi. Oh rupanya anak gadisnya cukup ke kai. Tak duduk je, duduk dia. Menyana lain kamu nak bantai duduk je. Tapi dia numayanya, dia anak gadisnya. Wadah tak duduk, persilakan duduk. Duduk dia Allah. Maka berkata ya hai orang muda kabarkan aku dan jangan engkau dusta. Siapa engkau? Anak gadisnya minta yang tu hai anak muda hai. Nyon berah baglong baik tulis bu saudara daun. Sabdanya akulah Muhammad Rasulullah sahibul Quran. Long adalah merupakan Muhammad sahib Quran. Maka tertawa ia Jariyah akan tertawa yang sangat. Mikim tu hai pedihnya Nabi lau. Hai pedih. Maka salam adakah engkau lihat yang lebih hujung pulen ke punai dia. Maka kata Jariyah itu, maka apa wujud daripada ini seorang lelaki seumpama elok mukanya, baik baunya, manis tuturnya, berdusta. Ikulah negadi kibah long ke baje negot, benu mangat, pegah ba sopan, orang tari, tapi sulit. Ya, tapi sulit. Amde orang tari-tari lagi nya, kembali sulit. Ya, biasa orang nak tari yang sulit. ya, sulit. Yang kalau itu pun Nabi. Maka salam, ma'adullah bawa aku dusta. Lu melindung bawa Allah lu sulit. Kemudian maka bersabda ia bagi ia, adakah engkau tahu Jariyah demikian Nabi itu? Apabila keluar ia, nya aku tayang baroh ne gadi. Munya tubit Nabi nyan bagi jamu turi ro ne hai ne gadi. Ya. Kata Jariyah itu, bahwasanya aku ketahui dengan dia
daripada perkara apabila keluar ia lenturi nak penumbuh tanda-tanda Nabi. Tak. Ya. Maka salam siapa? Ya, maka maka salam siapa yang mendatangkan dengan Taurat? Buka luntang yang baru hai ane gadi. Yang buat Taurat tahu. Kesok putun Taurat. Kata jadi itu hai ke Musa. Maka sabdanya, siapa yang mendatangkan dengan Injil? Injil ke Zawjuk, kata Isa. Kemudian berkata Jariyah itu, jika adalah engkau demikian Nabi itu yang keluar ia bagi zaman, maka bahasanya engkau tahu akan dua nama bagian dalam Taurat serta tafsirnya. Yang keduanya dengan bahasa Arab. Ngepegah tu, menyepegah roh Nabi. Nyo na dua buah nama atas dalam Taurat, nedupu maknanya. Karena nan pegah dalam Taurat, dua buah makna kalimatnya yang tupu Nabi ke jamun. Menyadron buah Nabi pasti tupu ayat. Ya. Maka sabdanya bahkan tupu katanya satunya Al-Mahi. Tafsirnya ia menghapuskan segala yang batil. Dan yang satunya Ahil, tafsirnya aku palingkan umatku daripada api neraka. Yang cerita tu Al-Mahi, Ahil. Oh, nyan makna. Ya. Al-Mahi yang ke menghapus kebatilan. Akhirnya long paling umat long baik kena neraka. Yang tepu maknanya si Nabi. Ya. Ya. Kemudian kata Jariyah itu bahwasanya dalam Taurat dua huruf pula. Dalam Taurat nalam min wa mizu wa min wa miza. Sabdanya maknanya Ahmad wa Muhammad. Oh nyan Ahmad dengan Muhammad. Wajib. Kemudian katanya ada lagi pada yang huruf lain nalam taba putra. Oh nyan mana? Ana taibul taib. Long bagus ni yang bagus. Tiada disebut akan aku bersatu kaum melainkan baik mereka itu namaku. Kemudian kata Jariyah bahwasanya dalam Injil dua huruf pula. Nyola Injil Nasid, Hamisah, Fargisah. Kumana? Sabdanya maknanya diceraikan antara yang hak dan betul. Oh nyan mana maknai mupisah antara yang betul nah betul. Kemudian kata Jariyah, padaku satu huruf lagi. Nalam golabi putra lam. Dan apa ya? Katanya tak kala naik ke langit Isa alaihissalam, katanya bahwasanya aku yang pergi kepada Tuhanku dan Tuhan kamu. Nabi Allah Isa ahwatan ulangit nekun long kunja Allah. Nah, nyenjak kerja hakikat. Dan lagi akan bangkit kemudian pada Quran salam. Lagi Nabi, lagi Arabi yang mati bapaknya dan ibunya. Isa udah ulangnya nekut. Long kunjak Tuhan akan hadir dalam dunianya siro Nabi yang hanaya hanama. Nyadraun nyantai yang negadinya. Ya. Maka tinggal ia yatim lau. Da umatnya ya Hamidun. Berbahasa mereka ialah semayang seperti berbahasa malaikat. Sangatlah kuasa atas salah kafir kasih sayang antara mereka itu. Nyan pembupukan nepegah oleh Nabi Allah Isa dan Nabi ulangin akarna Nabi ke jamun yang cerita negadi punyanya rawan maka salam benarlah engkau Jariyah butuhnya dan beranya akulah demikian Nabi itu Nabi yang nepegah Nabi Isa dan langit kelung ya dah inilah segala umatku nya umat lu kemudian maka berkata Jariyah hai orang muda adapun kain pakaian, maka nyatalah pakaian demikian Nabi itu dan sifatnya ialah sifat Nabi itu. Bukan mudah. Nyo munya bahasa kitab jo kabeh. Nyo na tanda pakaian. Na tanda sifat-sifat Nabi. Dan tetapi tinggal pada ku alamat yang satu lagi. Nyo na tanda apa tu? Putra lom le. Ya lekelom. Sabdanya dan apa ya? Maka kata Jariyah bahawa engkau buka daripada belakang kamu hingga aku lihat ke alamat yang pada belakang engkau. Ya. Jika ada engkau demikian Nabi itu, bukan tu lengadinya.
Menyendron surah Nabi ti buka likut. Nyai likutnya nduh ciri-ciri Nabi. Ti buka likut. Maka membuka salam di pada belakangnya. Ngebuka tu baju Nabi likut. Maka tiba-tiba khatim nubuah bercahaya cemerlang nur. Munduh tu nyan cahaya pangkat Nabi. Mudah ulangi cahaya itu biar. Ya. Maka tak kala melihat ia akan nur itu menangis di atasnya. Baru lihat ni gadis mukli itu kanat lampau le tu mayang Nabi benar. Hana langsung percaya. Mukli itu. Mengikut tu lihat gadis. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan aku lepas daripada ini berhala. Ha, kait temu dalam. Ha? Dia ni gadisnya. Ha. Ha? Maknanya tak modal. Kakak datang bola aku ke. Karena aku pula lebih cun. Kayaknya wallahu alam bisawab. Aku tak tahu dah. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi